zatsopano zakagwiridwe ka ntchito. Ndipo komiti ya Nyumba ya Malamulo yapereka masiku 7 ku bungwe la ADMARC kuti lifotokoze zimene zinachititsa kuti ufa olemera matani 45 uwonongeke. Mu nkhani yathu yoyamba, President Professor Arthur Peter Mutharika wapempha Malawi onse ochokera mu zipembedzo zosiyanasiyana kuti agwirane manja popempherera dziko lino kuti lipitilire kulandira mvula yabwino komanso kuti ng'amba imene yagwa m'madera ena ithe. Pempholi ladza pamene President Mutharika wakumbutsa Amalawi mawu a m'Baibulo ochokera mu 2 Mbiri mutu wa 7 ndime ya 14 amene amati ngati anthu anga atchula dzina langa ndi kudzichepetsa, Ine Chauta ndidzawamvera kuchokera kumwamba ndi kuwakhululukira machimo awo onse komanso ndidzachiritsa dziko lawo. Mtsogoleri wa dziko linoyu anatchulanso malemba a m'buku la Quran pa Surah Nahl 71 verse 12, mawu amene amati ndikukupatsani chuma ndi ana, zimene ndi zokongoletsa za dziko lapansi, ndikukupangirani minda yokongola, ndikukupatsirani mitsinje yothirira mbewu zanu ndi kumwetsa ziweto zanu. Pamenepa President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti kuyambira lero Lachisanu pa 6 February mpakana pa 8 February la Mulungu likudzali apeze tsiku limene achititse mapemphero apadera opempherera mvula yabwino. Pakadali pano, wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleriyu pa nkhani zachipembedzo, M'busa Alexander Kambiri, wapempha atsogoleri a zipembedzo kuti achitepo kanthu pa pempho la mtsogoleriyu. M'busa Kambiri wati atsogoleri a mipingo ali ndi udindo ochitapo kanthu pa nkhani zimene zikukhudza dziko lino. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Pempho la mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika lakuti dziko lino likhale ndi mapemphero apadera likubwera pamene kwamveka kuti ng'amba yavuta m'maboma pafupifupi 20 mdziko muno zomwe zikuopseza ulimi wa chaka chino. Polankhula pa pempho limeneli, wachiwiri kwa mlangizi wa purezidenti pa nkhani za chipembedzo, M'busa Alexander Kambiri anati anapempha atsogoleri osiyanasiyana a zipembedzo mdziko muno kuti achitepo kanthu pa pempho la mtsogoleri wa dziko linoyu. Iwo anati vuto limene lili mdziko muno ndi lokhudza wina aliyense kotero nkofunika kugwirana manja pa nkhani ya mapemphero. Uthenga wanga ndi wakunena kuti ndapempha atsogoleri a mipingo kuti tilandire uthengawu ndipo tichite. Tilimbikitse iwo amene timawatsogolera kuti tikhoza kupempheradi kwa Mulungu moona mtima chifukwa kungomva nkungokhala ndekuti palibe chimene chikhoza kutithandizira koma pamene tamva kuti pabwera mawu amenewa tiatenge ndi mtima wonse ndi kulimbikitsa amene timawatsogolera ndi kuti pamodzi tipempheredi monga mwa chiyerekezo cha masiku amene akhazikitsidwa. Pothiraponso ndemanga, Shehe Ishmael Mtiko yemwenso ndi wachiwiri kwa mlangizi wa purezidenti pa nkhani za chipembedzo anati alimbikitsa Asilamu onse mdziko muno kuti atenge nawo gawo pa nkhani ya mapemphero opempherera mvula ponena kuti nkhani imeneyi ndi yokhudza wina aliyense kuno ku Malawi. Inetu Asilamu azinzanga ndawauze kunena kuti uthenga umenewu ndithu aulandire ndipo uthengawu asanyozere. Uthenga ofunikira kwambiri. Tiziwisane, tilimbikisane kuti Lachisanu limene likubwerali tonse tikapemphe ndithu, tikatembenuke kwa Mulungu, timpemphe Mulungu kuti atigwetsere mvula mu dziko muno. Mchikalata chimene aku nyumba ya boma atulutsa posachedwapa chanena kuti President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akupempha anthu onse mdziko muno kuti akhale ndi mapemphero apadera kuyambira Lachisanu, Loweruka komanso la Mulungu likudzali pofuna kuti mvula yabwino ipitirire mdziko muno ndi kuti dziko lino likolole chakudya chokwanira. Patrick Dambula, mbc, Lilongwe. Pakadali pano, bungwe la Ulama Council m'boma la Mangochi pansi pa bungwe la Muslim Association of Malawi, MAM, lakonza mapemphero apadera opempha Mulungu kuti agwetse mvula yabwino mdziko muno. Wachiwiri kwa wapampando wa bungweli, Sheikh Musa Adam, anati mapempherowa achitikira mawa pa bwalo la sukulu ya primary ya Mufti Abbas. Sheikh Adam akulankhula ndi olemba nkhani wathu Dave Umar. A President a dziko lino la Malawi anapempha akuluakulu a mipingo kuti achite mapemphero opempha Mulungu kuti athandizire kumbali ya mvula ndipo potsatira pempho limeneli ife a Ulama Council ku Mangochi tinaona kuti ndichofunikira kwambiri kuti tipange ndondomeko ya mapemphero amenewa ndipo mapemphero amenewa azachitika Loweruka 6 koloko ya kummawa Pa Mufti Abbas Primary School ground, Allah akalola. Pa tsiku limeneli tikuyitana Msilamu wina aliyense kuti azabwere pamalopa komanso ndi mabanja awo, kuti wina aliyense atenge gawo ndi kukagwada pamaso pa Mulungu Namalenga, kukalira kuti atikhululukire zochimwa zathu komanso atimvere chisoni ndi kuti atigwetsere mvula. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi walangiza alembi aakulu m'maunduna komanso nthambi za boma kuti atsatire ndondomeko zatsopano zakagwiridwe ntchito ka mboma ndi cholinga chofuna kukwaniritsa masomphenya a President Arthur Peter Mutharika okweza chuma cha dziko lino. Iwo amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa alembi a maunduna a boma okhudza kayendetsedwe ka ntchito zachuma cha mboma. Nayo Mwayi Mtumodzi ndi nkhani yonse. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi wauza alembi m'maunduna osiyanasiyana kuti akhale pambuyo pa ndondomeko zomwe boma lakhazikitsa pofuna kukonza chuma cha dziko lino kuti chikhale chokhazikika. Iwo ati padutsa masiku opitirira 140 tsopano chilowereni ulamuliro watsopano mdziko muno, omwe unakumana ndi mavuto monga kusakhazika kwa mitengo ya zinthu, vuto lakusowa chakudya, mafuta agalimoto ndi ndalama zakumayiko ena. Iwo ati boma likuchita chothekera chilichonse kuti chuma cha dziko lino chikhazikike potsatira ndondomeko zobwezeretsa chumachi mchimake. Cholinga chathu choti tikumane tonse ma PS, ntchito yathu ndi imodzi, kupanga zimene boma lakonza kuti ziwafikire anthu. Ntchito zathu tikagwira bwino, amasangalala ndi akumidzi, even ena antawuni. Choncho pamafunika kuti tiziyendera limodzi. Tifuna cholinga choti anthu onsewa timange ubale, tipange choti zinthu zonse ziziyenda bwino dziko muno, ndi zimene mwini wake President Professor Arthur Peter Mutharika akufuna, kuti Amalawi onse apindule ndi ulamuliro wawo. Asaidi ati kutsatira ndondomeko zabwino zoyendetsera chuma zomwe boma likutsatira, dziko la Malawi tsopano lili ndi mafuta agalimoto okwana masiku 15 mu nkhokwe zake. Pakadali pano, mlembi wamkulu mu unduna wa zachuma Cliff Chiunda atsimikizira nthambi za boma komanso maunduna osiyanasiyana kuti boma lipitirire kupereka ndalama zokwanira m'maunduna ndi nthambizi, koma iwo achenjeza kuti maundunawa komanso nthambi za bomazi zizitsatira ndondomeko zomwe boma linakhazikitsa zosamalira chuma mu chaka cha 2025. Tsopano kuti boma lipitirire ligwire ntchito bwinobwino, tinayenera kubweretsa ma measures, tinayenera kubweretsa ma measures onena kuti tisachite spend kwambiri ndalama. Ndiye tinabweretsa ma reforms, tinabweretsa ma measures onena kuti tichepese kagwiritsidwe ntchito ka ndalama mboma, kunena kuti tithe kuti boma lisachite kuloweratu pansi ayi, lisachite kuyimiratu, koma lithe kuchitabe implement zinthu zambiri zimene zazikuluzikulu zofunika zichitike, monga ngati kulipira ma salary a anthu, komanso kupanga zinthu zosiyanasiyana ma ministries. And we ndi pamene tinabweretsa ma measures ngati amene wawa onena kuti tithe kuti boma ndi budget tithe kuchitabe implement ma activities ambiri amene ali core. Mkumanowu umachitikira ku Malawi School of Government ndipo unabweretsa pamodzi pafupifupi alembi onse a maunduna osiyanasiyana. Pakadali pano boma lili ndi alembi m'maunduna osiyanasiyana okwana 40. Ili ndi theka la chiwerengero cha alembi a m'maunduna omwe analipo boma lisanasinthe mu chaka cha 2025. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Ndipo unduna woona zachitetezo cha mdziko wati uonetsetsa kuti nthambi ya ndende ya Malawi Prison Services ikhale yodzidalira pa nkhani zachuma. Izi ndi malinga ndi nduna mu undunawu a Peter Mukhito, amene anayendera ntchito za ndende mchigawo chakummawa. Pa ulendowu ndunayi inali ndi wachiwiri wake a Norman Chisale. Olemba nkhani wathu Geoffrey Chinawa ali ndi ripoti. Ulendowu unayambira ku ofesi zalikulu la nthambi ya ndende mchigawo chakummawa, kupita ku ndende ya Zomba, kenako anakafika ku ndende ya Mphyuphy. M'malo onsewa ndunazi zinaona mmene nthambiyi ikugwirira ntchito zake komanso zochitika zina monga ntchito yophunzitsa akaidi ntchito za luso lamanja ndinso ntchito za ulimi. Ndunayi inapereka chitsimikizo kuti unduna wawo uyika m'malo zonse zoyenereza pofuna kuonetsetsa kuti nthambiyi ikupeza phindu pa katundu yemwe ikupanga ndi kumagulitsa, komanso kuti izilima chakudya chake chokwanira. Zimene taona lero kuno ku prison ndi zinthu zopasa chidwi kwambiri, makaluso limene ma inmates, akaidi, akulandira, akuphunzitsidwa. Tasimikizadi, tazionera ndi maso kuti I think cholingadi cha Prison Service ndikuonesesa kuti anthu amene tikuti akaidiwa asintha moyo mwawo wapasa ma skills osiyanasiyana. Taona amene akupangira masofa, amene akupangira zitseko za zitsulo komanso kusoka. Sipokhapo, kuno tili kuno akulima, ndipo I think Prison Service ili ndi kuthekera kuzidyesa paokha. Sitikuonanso chifukwa chake choti boma mwini azivutika ndi kufunafuna chakudya, kufunafuna ndalama kudyesa akaidi. Ndikhulupira kuti Prison Service ikhoza kudyesa pazokha, ndipo ngati boma tiyesesa kuonesesa ndithu kuti Prison Service ikupasidwa zofunikira zonse ndipo ikuzilimira yokha chimanga komanso mbewu zosiyanasiyana zimene akhoza kuzipanga ndiwo, kuti mwina ngati boma lingabweremo, libwere poyang'anira makamaka eni wake ma warders, akuluakulu amene akuyang'anira akaidi amene, koma osati nkhani yakudya. Tili ndi kuthekera kozidyesa patokha. Pakadali pano, ndunayi yatinso posachedwapa madongosolo akhala m'malo pofuna kuwunika mmene chisamaliro cha anthu ogwira ntchito za ndende chingapitire patsogolo. A Basilio Chapuwala ndi mmodzi mwa makomishonala a nthambi ya Malawi Prison Services. Kubwera kwa ndunawa kwatithandiza ife, kwatilimbikitsa ngati Malawi Prison Service, chifukwa iwo atipatsanso upangiri wina umene watithandiza ndi kutilimbikitsa ntchito athu, magwiridwe ake. Ndiye tachilandira ndithu chimenechi ndi mtima wathu wonse. Chimenechi ndi chilimbikitso kwa ife kuti ngati unduna ukutiwerengera pa magwiridwe athu a ntchito. Pa ndende ya Zomba, akaidi akuphunzira ntchito za luso lamanja monga zotcherera zitsulo, kusoka zovala ndi kupala matabwa. Ku Mphyuphy, akaidi akuphunzira luso la zaulimi. Jeffrey Chinawa, MBC, Zomba. Boma layamikira kampani ya Raiply Malawi kamba kopanga mphamvu zamagetsi kuchokera ku zotsalira za mitengo imene amapangira katundu osiyanasiyana. Nduna ya zamphamvu a Jean Mathanga yanena izi itayendera malo opangirako magetsiwa ku Chikangawa mboma la Mzimba, imene imapanga 10 megawatt ya magetsi. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Malo opanga mphamvu ya magetsiwa kuchoka kuzotsalira za mitengo amapanga magetsi okwana 10 megawatt pogwiritsa ntchito zinyalala zotsalira ku mitengo mwa zinthu zina. Polankhula atayendera malowa, nduna ya zamagetsi a Jean Mathanga anena kuti pulojekiti iyi sikuti ikungothandiza kuonjezera kupanga magetsi mdziko muno, koma ikuthandizanso kuteteza chilengedwe polimbikitsa kugwiritsa ntchito magwero amphamvu za mbwezera, kuchepetsa kudalira magetsi opangidwa ku madzi. A Mathanga pakanali pano apempha opanga mphamvu za magetsi omwe paokha kuti nawo ayambe kupanga mphamvu za magetsi kuti dziko lino likhale ndi magetsi okhazikika komanso odalirika. A Raiply agwira ntchito yabwino kwambiri, akutithandiza kwambiri chifukwa ife tokha ngati boma sitikutha kupukusa magetsi okwanira. Ndiye iwowo akutithandizira ndithu kuti atiwonjezere magetsi kuti tithe kuwafikira Amalawi penapena paliponse. Ifeyo boma la Malawi tionetsetse kuti magetsi athu tipukuse okwanira. And mwina ngati ndingafotokozerenso kuno kuti tili ndi chiyang'aniro chakuti ikafika 2030 tikhale tapanga double our production. Pakali panopa ndiyanena kuti it's 551 megawatt. Our plan is kuti tipange double that ikamafika zaka 5 zikubwerazi. Ndiye akamakhalamo ma players ena ngati amenewa, ma independent power producers, zitithandiza kuti tifike msanga ku chiyang'aniro chathu. Mkulu wa kampani ya Raiply Malawi a Krishna Das ati malo opanga mphamvu ya magetsi kuchoka ku zotsalira za mitengowa ndi gawo lakudzipereka kwa kampaniyi pa ntchito zotukula mphamvu za magetsi mdziko muno. Iwo apempha boma kuti liganizire kuthandiza kampaniyo ndi ndalama zakunja kuti ipitirize kupanga mapolo omwe kampani ya Escom imagwiritsa ntchito potumiza mphamvu za magetsi, mwa zina. Ndipo Adalitso Chimwala ndi mmodzi mwa akuluakulu ku kampaniyi. Ifeyo timagwiritsa ntchito 6 megawatts imene a Escom amatipatsa. Panopo sitikugwiritsanso ntchito mphamvu yochokera ku Escom, nditi mphamvu imeneyi yabwerera ku dziko. Escom ikutha kuthandizira anthu ambiri mdziko muno. Kunoko kumakhala ntchito zachitukuko kuti kampani zikulirakulira nthawi zonse, koma nthawi zambiri zimakhala mavuto amene akukhuza dziko lonse. Monga mbuyo monsemu takhala tikukhuzidwa ndi nkhani ya kusowa kwa ndalama zakunja, ichi amati forex, nkhani ya kuvuta kwa mafuta. Zikamachitika chonchicha, ifenso anthu a business monga ngati Raiply timakhuzidwa. Malo opanga mphamvu ya magetsi kuchoka kuzotsalira za mitengowa amapanga magetsi okwana 10 megawatt. George Nkandawire, MBC, Mzimba. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. Malingana ndi nduna President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti achititse mapemphero apadera opempherera mvula kuyambira lero. Mlembi wamkulu wa boma wachenjeza alembi a maunduna kuti atsatire ndondomeko zatsopano zakagwiridwe ka ntchito. Ndipo komiti ya Nyumba ya Malamulo yapereka masiku 7 ku bungwe la ADMARC kuti lifotokoze zimene zinachititsa kuti ufa olemera matani 45 uwonongeke. Popitirira nkhanizi, nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso, a Bright Msaka, ayamikira ubale okweza maphunziro amene alipo pakati pa maiko a Malawi ndi India. A Msaka amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wapadera umene sukulu za ukachenjede zosiyanasiyana zochokera mdziko la India zimaonetsa kwa Amalawi ntchito za maphunziro zimene zikupereka komanso kulimbikitsa Amalawi kuti azikaphunzira mdziko la India. Charles Wahara ali ndi ripoti. Malingana ndi nduna ya maphunziro ndi luso, a Bright Msaka, boma la dziko la India lakhala likutukuka m'magawo osiyanasiyana kamba kugwiritsa ntchito maphunziro ochokera msukulu za ukachenjede. Ndipo a Msaka apempha anthu mdziko muno kuti agwiritse ntchito ubale wabwino omwe ulipo pakati pa dziko lino ndi boma la dziko la India poonetsetsa kuti akukachita maphunziro apamwamba mdziko la India kuti akhale ndi chidziwitso m'magawo osiyanasiyana. Iwo anayamika boma la India kamba kuti limathandiza boma la dziko lino m'magawo osiyanasiyana monga ntchito zachipatala, kuphatikizanso luso la makono, zomwe anati zikuthandiza kwambiri kukweza miyoyo ya achinyamata mdziko muno, omwe pakadali pano ambiri akupitanso kukalandira maphunziro awo osiyanasiyana mdziko la India. Ndunayi inati ndifukwa chake boma la dziko lino likupereka maphunziro aulere kwa anthu kuti akhale ndi upangiri komanso kudziwa magawo osiyanasiyana pofuna kutukula ndi kukweza dziko lino. Aboma la Malawi motsogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika, tikufuna kuti Amalawi onse apeze maphunziro okwanira ndiponso maphunziro ofunika kuti athandizire kuyendesa Malawi watsopano. Nkona Professor ayambisa sukulu zaulere za secondary, tachotsanso zopingapinga zimene zimapinga ku primary kuti ana asaphunzire. Koma ulendo wa lero ndi wakuti tiwalimbikise ana athu kuti aphunzire kudusa pa Form 4, alandire maphunziro a degree. Ndiye zimatheka kuti munthu walemba Form 4, koma kuMalawi kuno sunasankhidwe, koma wakhoza kuno ndithu, koma vuto ndi lakuti malo a mu university kuMalawi kuno ndi ochepa. Palinso mwayi wokaphunzira ku India, ndipo pali ma scholarship amene ali available. Anakuwuzaninso paja kuti ukakhala kuti wapeza ma points 9 kupita pansi, ndiye kuti ukuzokhala ndi scholarship ya 100%. Ndipo mmawu ake, kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi, Amararam Gujral, ayamikira boma la Malawi kamba kuonetsetsa kuti anthu mdziko muno linapatsa ufulu ndi kuthekera kuti adziphunzira mdziko muno komanso kukalandira maphunziro maiko akunja. A Gujral anati ngati mbali yolimbikitsa ubale wa dziko lino ndi dziko la India, pakadali pano dziko la India likumapereka mwayi kwa Amalawi okwanira 30 pachaka kuti akaphunzire mdziko la India mwaulere maphunziro osiyanasiyana. Mmodzi mwa Amalawi omwe anatenga maphunziro awo dziko la India ndi a Susan Namangale, omwe anaphunzira ku sukulu ya ukachenjede ya Indira Gandhi yomwe ili mdera la Delhi mdziko la India. Maudindo osiyanasiyana amene ndakhala ndikupanga ndi chifukwa cha maphunziro amene ndinaphunzira kuchokera ku Indira Gandhi University. Ndifuna ndi alimbikitse ana komanso makolo amene akufuna kutumiza ana awo kuti akaphunzire ku mayunivesity aku India kuti chimenecho ndi chisankho chabwino, chifukwa chokuona kuti anawo azapeza phindu lochuluka nkuzakhala atsogoleri abwino mmene ine ndapangira. Pamwambo wa chionetserowu panali sukulu za ukachenjede zitatu zochokera mdziko la India zomwe zimafotokozera anthu magawo osiyanasiyana amaphunziro omwe zikupereka. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona zaulimi yapereka masiku 7 ku bungwe la ADMARC kuti lifotokoze zifukwa zimene zinachititsa kuti ufa olemera matani 45 uwonongeke mu nkhokwe zake chaka chatha. Wapampando wa komiti, a Antony Kamoto, ndi amene wapereka masikuwa pamene anayendera ntchito za bungweli ku Limbe mu mzinda wa Blantyre. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. A Kamoto anati akufuna bungwe la ADMARC lifotokoze zifukwa zomwe zinachititsa kuti ufawu uwonongeke chaka chatha. Pa nthawi yomwe mdziko muno munali njala. Maripoti amenewo atiuza kunena kuti ife timafuna kuti pomatsegulira parliament maripoti amene akhala akufika, koma iwo atiuza ndipo atisimikira kuti pomafika mulungu amawa maripoti amene akhala atabwera, ndipo tikuyembekeza kuti akatipasani maripoti. Ndipo poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la ADMARC a Ben Botolo anati bungweli ndi lokonzeka kupereka ripotili ku komitiyi. Iwo anatsindika kuti ufa omwe bungweli limapanga ndi wapamwamba, ndipo kuchotsa ufa omwe unawonongeka inali mbali imodzi yoti anthu azipeza ufa wapamwamba. Komabe abotolo anati panali kulekelera ndi akuluakulu omwe amayendetsa bungwe la ADMARC pa nthawiyo. Kuti chinthu chiwonongeke, sichimangoonongeka lero ndi lero iyayi. Pamakhala ndithu kuti chinachitika ndi chani chimene chocho. Ndiye a Parliamentary Committee on Agriculture ndi Irrigation amafuna kuona kuti kodi ndondomeko inachitika ndi chani, panali business yokwanira, kodi ngati magaya ufa mmene mati mupita nawo kuti, ngati mafuna mukapange launch, osangopanga pang'ono pokha bwanji? Chifukwa mukupanga branding yanuyo, ndiye mukapanga pang'ono popo, mukaona kuti mwapanga launch ndi uchepera, kena kuti ngati anthu akufuna, ndiye mupite mukagaye wambirimbiri nthawi imeneyo. Ndiye zinthu zimene ngati zimene zozo zimene taziunikira, komanso ndi ndondomeko imene ineyo ndayikazikisa kunena kuti tikamayamba zinthu koyambirira, ngati tifuna tiyese, tiyambe kaye pang'ono, anthu akazikonda kwambiri, kena kuti tiyambe tsopano kupanga maluso komanso muchulukira. Pamapeto pa ulendowu, komitiyi inati ikapemphanso Nyumba ya Malamulo kuti liwonjezere ndalama zomwe limapereka ku bungwe la ADMARC kuti lizikwaniritsa masomphenya ake. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Anthu amdera la Mfumu Ngolongoliwa mboma la Thyolo ayamikira boma kamba kuwathandiza ndi chimanga pamene akukumana ndi vuto lakusowa kwa chakudya. Phungu wa dera la Thyolo Goliati a Maureen Namwali walankhula izi pamene nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA imapereka gawo lina la thandizo la chimanga kwa anthu amene akhudzidwa mderalo. Iwo ayamikiranso mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pokwaniritsa malonjezo amene anapereka kuti boma lithandiza anthu amene akhudzidwa ndi vuto lakusowa kwa chakudya m'maboma onse. Iwo akufotokoza. Professor Arthur Peter Mutharika yeye ndione chaka Professor mama arogena gadi kumene tikavomera lero tikachaufa arogena gadi arogeni mpulumutsa atipulumutsa tikufaninja tikufaninja. Mosogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika, ananenetsa kuti iye afunisisa kuti njala ithe mudziko muno, ndipo lero ndi umboni omwe tikuzapanga kuno kwa Ngolongoliwa, kutiye Ngolongoliwa, kumtunda osema wadi, kuti Professor Arthur Peter Mutharika zomwe amanena ndi zoonadi. Anthu ma families 1800 alandira lero chimanga oti njala yatha, njala kulibe kudera kuno. Constituency ino, anthu omwe anakhuzidwa ndi njala kupangira maripoti ochokera ku DoDMA ndi 12,899, ndipo kuzera boma, kuzera ku bungwe la DoDMA, likugawa chimanga chochuluka madera monse muno kuThyolo Goliati, oti pano pa Ngolongoliwa pano pa Milonga mabanja 1868 ndi amene akutenga lero chimanga. Ndipo lero zigayo zilira, anthu nsima akatema, manja akaotcha, chifukwa cha utsogoleri wabwino wa Professor Arthur Peter Mutharika. Mwalangiza zotani anthu amene atalandire chimanga chimenechi? Anthu amene atalandire chimanga chimenechi ndalangiza komanso ndawuza kuti wina aliyense amene walandira asagulitse. Ndi mwayi ndi chisomo, tinkapemphera kuti tipulumutsidwe ku dziko lino, Mulungu watiyankha ndipo Professor watiwombola ku ng'anjo ya moto. Bwezi pano anthu ambiri, azigogo, ana, ingakhala anthu oyenda amphamvu zimene, bwezi pano patitafa ndi njala. Komano kupezeka kuti watipezesera chimanga chimenechi kuti ife tipulumuke, ndawuza kuti wina aliyense asamalire asafe ndi njala amene Professor akunenera. Komanso wina aliyense amene walandira, wayandikana ndi mnzake amene sanalandire, amutapire, chifukwa chimenecho ndi chikondi, apange share kuti wina aliyense asafe ndi njala amene mpulumutsi wathu akufunira, Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo mfumu Samu ya mderalo yati anthu ambiri akusowa chakudya chifukwa cha ng'amba imene inalipo chaka chatha, komanso ambiri sanathe kupeza fetereza mu nyengoyo. Ndikokondwa kwambiri chifukwa yona kuti sitimayembekezera zimene amayankhula President Professor Arthur Peter Mutharika zimachitika mu nthawi yake. Ndi zinthu zachimwemwe kwambiri, anthu amudera mwanga akulandira chimanga tsiku la lero. Zinthu zonena kuti sitinayembekezere, ndipo nkhani yonena kuti afuna kuthetsa njala president kuziko kuno, takhulupirira lero ndi maso kuti njaladi kuziko kuno yatha. Mu zaka 5 zapitazi talephera kuti tikanapeza mwayi ngati umenewu, tazunzika kwambiri. Koma tithokoze president Professor Arthur Peter Mutharika, tithokozenso MP Namwali ndi amene akugwira nawo manja kuti dera lathu lino likakhale labwino. Timafuna tiyambire chimenecho. Ndimafunanso ndipemphe anthu ambiri amene sitimagwira ntchito ndi boma, timazitayisa nthawi yathu. Tifuna kuti tigwire ntchito ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene ali president wa dziko lino komanso amene ali mtsogoleri wa tonse Amalawi, ndi zimene zingapititse chitukuko cha dziko lino kupita kutsogolo. Chinapangisa ndi chani kuti mwina kuno chakudya chivute? Ah, zaka zapita mbuyomu tinali ndi ng'amba komanso fertilizer tinalibe. Boma limene lapita mbuyomu zaka 5 zonse zitalephera kugula fertilizer. Anthu anatuluka mmamizi mma ID kupita kuja kupeza kuti fertilizer kulibe. Chimene chija chapangisa kuti chaka chino chimene talowachi tikumane ndi mavuto a njala. Komano tithokoze kuti mu 4 months imene alowa Professor Peter Mutharika tapangisa kuti ziko Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti achititse mapemphero apadera opempherera mvula kuyambira lero. Mlembi wamkulu wa boma wachenjeza alembi a maunduna kuti atsatire ndondomeko zatsopano zakagwiridwe ka ntchito. Ndipo komiti ya Nyumba ya Malamulo yapereka masiku 7 ku bungwe la ADMARC kuti lifotokoze zimene zinachititsa kuti ufa olemera matani 45 uwonongeke. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani tsiku lopambana.